Dakkel ti atap ko ada ya tao ti tulbag ti pan nakasulbar ti pan nakaambos da papam. Kastamat kit di ti patsyak, mama. Mala, agin na kayon. Eleksyon inton bigatan. Wani ho. Masapa tama pa nagputos. Wan, mama. Aldaw ti pan nakausga ni Tun Magno. Madadamag ko ang nagkatang iti butos. Uray na kiti kapitan ti barangay a supporter na iti papam. Inikan na iti tinakkel agatan. Ket no maabag, ad damanen nga agpungtot ni Don Magno. Anya ti mabalin na no sa anak kayat ng iti tao. Inawat na ti kwarta. Ngam saan nanam namaan nga iso ti butos na. Tiyan muna, magatang agraman prinsipyo ti amin na tao. Ti amin abanag dito irabaw ti daga, mama. Gusto ka dita. Ket dayta ti dakkel abintot na. No saan man ang madusa dito irabaw ti daga. Patyak ati apo ti manghusga kenkwana. Mangnamnama akmat kitiya kasta iho. Ngam kanod to. Ito nakaaramid pa iti dakdakas wano sa bali man na kinadamsak. Nagroon na kadata. Mama. No mabalin amay paayan ko mamot iti hostisya tinapasama kiti day di papam. Kastamat tindag iti kakadwana na iramraman iti kinarangkas day tiya kriminal. Nagsayaat kat kuman. Mama, patyak nga da pa nagpungat ti amin na kinadakas. Gusto ka dita. Nagtignay ka din, nagiti ka kadwa, Max. Napanan ta Diego, boss. Botosan numigat. Nasapol, ti operation karadap. Pan nga ron, boss. Kitag man, ti panangkarkarit kanyak ni Karidad. Boss, Awang ka no ti panangabak ko kingwana. Babagan na ti kwarta. Patyak nga do ti agbaliktad din ton bigat. pudno dayta, boss. Agasem dayta. 1,000 pesos tunggal butante iti may sa pamilya. Gusto ka? No limada, 5,000. Sus! Dakkel agatan, boss. Isungawan, papanan na no saan, abumaliktad da, kat siya, tibutusan damas. Lakit di, boss. Well, gayam, kumusta ti patrab-trabaho ka na kayo a hard killer? Uray ladwa ti pulis abantay iti ruwarti kwarto ni Binong, boss. Sabali pa'y gayam iti unag. Kat? Awan di basta makastrek. Pakitaan dati ID ti sumret, boss. Sinalbag. Uray agpamarang kami a doktor. Awan met ID mi kas doktor. Eleksyon ng bigatan. Kan rabiin dati. Nakariing kayo pa. Saan nagkaroon na makaturog? Ururaya, Damax, ganda Diego. Anya manan ti pinaarami jo kadakwada akalukwan. Na, nyamanon ti sasawam. Amok dadi. Kabisado kayon? Aniya? Adda pamanagnag. Anagbot bayin kayo. Ha? Kayat yu kadi amang ipakita ak iti ladawan dagiti tao yu. Kan ladawan dagiti tao anang yawatan da iti kwarta. Aniya? Urayin yu kiti direklamo da may papan iti dayta. Aramid lang dagiti kalaban dayta. Nanangdan da iti tao ng agsaksi kang baydi. Uray da Max. Tinangdanan ti kalaban nyo. Sinalbag. Agpanunot kayo kumamat, papa. Oh, sana mabali na maaba ka, Stella. Madanagan kayo amaabak kayo. Tamatayan ti illegal a negosyo yu, kasta ka di. Aniya? Idi pailada kayo ti mayor ti ili tayo. Naidarum kayo idin iti graft and corruption. Ngam nalusutan nyo. Tasaan kong amo, no anya tinapasamak iti investigasyon. Tana isardang kan awan panag na. Ngam mangrugin amalo ka isan ti idul-duli nyo agtakas, papa. Stella. Kas itinakunak kada kayo itinaminsan. Isardang nyo kumanti dakas nga aramid yo. Sakbay ama itapwak kayo amamin pinsan iti gayong-gayong ti kinadagas. Kat di kay ton makaalot-ot pay.
Naimbag man. Tasa nakakabila ni dadim no pagsawam ti kasta. Never pa yung kinabilnak ni Daddy. Saan ko pa yan napunta? Nasayat nga rot no kasta. Aging ka maalak pa lang iti diplomasya. Aramidag Marlon. Ngam na masabol akil kagagmata ni Daddy. Aramidag. Kas kumaitian niya. Ibagak magtalawak. Huwag nagpakamataya. Anya? No dirat tagsad. Ibagak asyak amis mo ti mangi bulgar iti madi nga aramid na. Maaramid mo kan kuana dayta? Saan ko akayat amapukaw ni Daddy Marlon? Uray kasanot kinadakas na. Isuntong pailaan ti amak. Pudnumot kit di Stella. Kat numabalin. Kayat ko pa'y amakita kasi babalon. Ngam ti mapukaw ajak ton makita pa'y. Kayat ko asawan. Saan ko akayat amatay ni Daddy? Pudno anarigat. Nasakit tinakam. Numapukaw mo ti uray asino ka dagiti naganakkan ka. Nang runa no. Pakatayan nakat aramid ti tao. Marlon, honey. Kan nasaksakit manan. No saan ang maipayan iti hustisya. Marlon. Pasiwawayalat ta ti sospek. Adi madusdusa. Sorry honey. Naibkas ko lang ti sakit tinakam ko. O sige. Astapay. Bye. Amok ka na sa ertirik na ni Stella. Tati amana ti kang runaan a sospek. Iti pan nakapapatay day di pa pa. Nasairak kadagiti imbaga niya Marlon. Ngumawat ak matkidi. Pudno. Ana sakit tinapasamak iti day di mayor in mundong amana. Sapay lang uma. Tama ka amiris no bilang tamaabak. Amang anod adang agsakit tinakang na. Kad pagpupudutan na dagiti inik ka na iti kwarta. Nangruna ka dagiti barangay chairman. Saan na basta agtungpal dagiti tao? Uwan. Awatan dati kwarta nga inted dagiti kandidato. Saan dan tumatlain nga ibutos no talaga at tita kaya. Urayan niya ti mapaspasamak. Saan ko ngay palubos ama abakak. Nagdakkel tinairwan ko a kwarta. Masapol ang mga abakak at mabawik ti kastos ko. Uray anya awagas. Boss? Uminom ka, Max. Ayabam ni Jigo. Aginom da iji baba, Boss Magno. Anya ti panagrik na, Max? Mangabag tayo nga ta. No ibasar ko kadagiti sayang gusang, boss. Alanganin na. Anyat kinunam? Ko ngamin, boss. Ibagbagak lang ti podno ngam para makita matket di at inawat damat dagiti inwaras miya kwarta. Nasken na mga baka. Nagdakkel tikas dos ko, Max. Podno da ita, boss. Ngam no da kayo ti mga bak na lakala nga mapasubliyo. Iso nga ro, danasken na mga baka. Nasken na may pamuspusan. Iti oras ti panagbibilang. Anya ti kayo asawan, boss. Masapol na mapokus-pokus ni Resolda. Anya. Numarik na yo amat atiwak. Mangriribok kayo. Katagawin nyo dagiti baluta. Anya, boss. Nalawag tinangag mo, Max. Daklagulo, boss. Nagado a pulis kan adda pay soldado. Anya. Kasanon no adda matiliw kat agkanta. Nagdagas di mapasamak, boss. Sinalbag.
Gasem man ngagpay so tigundaway. Nagranata pa dito eskwela na pagbutusan doon niya karidad. Talaga na ilot tilubong, Don Magno. Wen. As kailot tilubong, dagiti managpas. Anya, siya ka di magbagam doon niya karidad? Apay, mapasagidan ka kadi. Anak siya. Natangsit ka doon niya karidad. Nasaya atak na uli makakatao, Don Magno. Ngam no ilupit-lupit dati kalintekan kandayaw ko, Jack, itulok. Mama, mapantayon. Gusto ng daddy. Da kayong tikit kitaan dagiti tao. Saan ka ba yan alpas doon niya karidad? Urayam ti sumarano apa nagsabat ti dalanta. Mama, di bang at tinutupan ni Don Magno. Nagburek ti darak iti pan nakakitak kan kwa na. Mama, Kasla dasara na iti pan nagkitak. Naimbagtasa na bintak ti pungtot ko. aging kayo ti mabalin. Relax kayo lang, Mama. Panunutan nyo. No ipalubos ti Apo, nagdakkal ti responsibilidad asang munyo, kas ina ti ili tayo. Ay, lading itak, iho. Talaga na pudot ti darak iti dadya Don Magno. Palaban day diya tao, boss. Kasla tigre ti salbag. Ngam saan sigurado, Max? Saan ka may bayan almas? Nakita ti gumay gayab-gab amata na kada kayo, boss. Anak ti demonyo na yan doon niya karitag. Nagasatado tao ang makakita. Naglakakuman ti panang paltukukin ko na. Boss, Masurunak launay. Kunak no awanan parikot ko. Tanatayin ni Mundo Mondragon nga asawa na. Nadapay madlang gayam ti sinalbag. kaya nadapay ni Marlon nga anak na, boss. Ad-adamanan ni Tadyak kayat amay kamang iti pamilya, Max. Malapdan yung nga ni Madam Estela, boss. Sakpay lang ti ama. Kayat man wenno saan ni Stella. Lapdak ti relasyon na. Boss, Ulitan. Saan ko akayat na may kamang iti pamilya ti kabosor ko? amangan may sudan to ti mamagkapya kada kayo, iti pamilya Mondragon, boss. Dinto pulos mapasamak dayta, Max. Itagbat mo iti bato, ti kulak. Siya akong dagki daw iti dispensara, honey. Sika kumamot ti mga awat kan, Mama. Amo man ang sakit laon ay tinagam na, iti naramid ta kan papak. Awan parikot kanyak. Maawatak. No panunutan. Balay ni papam tinakabasol. Ngam adapay lagkanas ng agpungtot kan... Ay, saan ta na pagsaritaan da ita? Marlon, Pampanunutak laan. No anya ti implikasyon da ito ya bumarbara ariri ti pamilyata. ha? Kasla makitkita kon. Aramidan lagi ti amin ni Don Magno. Ti pamuspusan tapno agsinata. Mabalin ang mapagsina na ta. Ngam saan ti puso ta, Marlon. Estela, Naibagakon kan kwan. Oras a pinagsina na ta. Kayat ko pa yan ti matay. Boss, nangrugin ti parang bilang iti butos. At damano na nabasa na butos iti presento ngayan mo, Max. Adan 20, boss. Kasta ka di. Wan, boss. Kadmano ti butos ko, itinabasa na 20 ako nam. Kwa, boss. Ang zero kayo pala yun. Anya? Dahil natipod na, boss. Ang damaga kada Diego nga dahil sa bali presinto. Saan nga mabalanday ta, Max?
Mabit lang, boss. Umakara kiti sa bali a presinto. Bye. Anya ita, Daddy? Naghatang niyo ka di, tibutos, dagiti umili? Stella, nabayag ka din itili ko dak. Wan, Daddy, nangagko ti saritaan niyo ken Max. Ita, nakatulong ka di, ti panang papatayo ken Mayor Edmundo Mondragon? Anya? Siya titudwa man ang patay. Abay siya tinangambos kan ko na. Puno asaan kada kayo? Ngam tao yu dagiti nang sanab iti convoy na. Anya? Kalpasan na? Kayat nyo man apatayon da Doña Caridad kan Marlon? Saan mo nga mo ti sasawa, Miss Stella? Panawan nak dito eh. Ulitat tinasaok manin edi kada kayo. No saan kayo asumarding? No saan dak adanggan nga anak yo? Nasaysaya at siguro na pumanawaklangan dito'y balay. Anya? Iti kasta, maaramid yo amin akay kayat yo. Kan awanan magpibiyang kada kayo. Tasadino kumati pa panama, ber. Oray sa dino ditan. Tama ba inak pa yun kadagitam amok. Kapu iti pan nakaatap yo ang mastermind. Iti pan nakasanab ti convoy day de Mayor Edmundo. At ka di panggap mo makitipunan kini Marlon. Iso ka di ti pagkamangam. No kasapulan, apay kit din na saan? Sana mabalin. Pakasat nan ti pusok day to'y papa. Saan nyo kuman abiyangan? Kan maysa, adda akon iti husto nga edad. Anya ti kayat mo asawan? Kat day to'y ti maunag. Oras ani Marlon ti mapukaw iti biyag ko. Mapukawan kayo mat iti anak. Stella! Agsubli ka! Stella! Wah! Saanan anang italtalak? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iho? Imawag na kiti watchers tayo. Oh, 10-1 ti ratio, ti boto siyo kan Don Magno. nasaan na kaskas daw day tayo. Nagdakkal amulit itinagan na, tinaramid na iti daydi papa, mama. Pudot ay ta, katay di nagsarita iti radyo, ay baga nakit din. Ngayon sakripisyo tayo ti biyag ni papam, tapno maala tayo lang si simpatya, nagiti tao. Desperado nga minan, mama. Katamok, nalaos lakid iti pungtot na itan. Kalpasan anang warta, naabak matlaan. Wise itan, dagiti butante, mama. Pudno nga awatan dati maitad kadakwada kwarta. Ngamtimot lang kay kayat da, ti ibutos da. Estelle. Hello, honey. Congratulations ken Mayor Caridad, honey. Naiproklaman ana nga ba? Agyaman nak. Aw-awaga, busy ti cellphone na. Agsasarano nga min dagiti awag kan kuana. Amang kabkablaw iti panangabak na. Idaanon mo tulaan ti kaplaaw ko. Wan, makadanon. Umasyarak tong matlaan nita. O sige. Kumusta mat ni papam? Dayjay, agpungpungtot. Agiinuman kadagiti tao na. Kasta ka di? May sa pagpupungtutan na kati. Inalilaw ka no dagiti tinalag na tao. Kan inikan na iti kwarta. Masirib nga minan ita dagiti butante. Pudno dayta. Sapay la ko ma, ta makamirisan. Adi magatang ti pirak, ti amin abanag dito rabaw ti daga. Saan ko lang amo? Masya na kan papa. Ani? Anya ti banagan ti biyag na. No saan nga agsardeng iti bandi nga aramidan na. Sa dino ti pagtungpalan ti kararwana. Dayta ti saan tayo nga mo? Sige, idaanon mo tulangan ti kablao ko kan Mayora. Bye! Bye. Ay. No saan ngagbalbaliw ni Don Magno? Impyerno ti papanan ti kararuana.
Nya ti plano yu ita, Boss Magno. Kayat ko apagikaruan dagiti ng loko kanyak a kapitan. Anya? Dukutin nyo dakiti walang tibangkay na. Sus, di pa ikat maibusan ti kapitan dito ili tayo, boss. Anya? Kaya sigurado ada kayo tatapin da. Ana sakit tinagam yun. Tasanda kayo as sinuportaran. Awan bibiyang ko nung maibos na amin. Delikado. Napraningan ni Don Mag. Noan niya tibilin ko. Isot aramidin niyo, Max. Uwan, boss. Kaya't ko ngay panagnag kadakwada nasa nasyak tiluklukon na. Boss. Magsampel kayo iti maysa. Nang runa ka nagiti supporter ni Doña Caridad nga ikan tayo iti nakkalagatan ngam sanda ang nagtungpal. Kumusta ni Papam kalpasan na naabak iti eleksyon, friend? Nasakit tinakam na. Kan nalaos ti pungtod na. Anya? Kan kangunaan, ti panang baliktad dagiti amuna amang suporta kan kuana. Kalpasan ti panangtad na kano iti dakkel agatat katakwada. No kasta. Punta ti rimor nga isyo ang naggatang iti botos. Pudno, Ay, ang yaman ni Don Magno. ti pan nakasanod day di Mayor Edmundo. Tinangaron iti gura dagiti umili kan kuana. No pay, saan anapanagnakan nga iso ti mastermind? Iso ti atapan da. Pudno day ta. Adamay sa nga isyo. Ano sa dino kat mabaling kano ati busy Mayor ti akin nagam iti amin. Tapno mapukaw ni Mayor Edmundo. Kat automatic asumukat a Mayor. Maaramin lang nga tamad day ta, idin to tagkadwada. Tumartaray mo't abi si Mayor. Isumad. Kan nangapak manan. Naguyod ni Doña Caridad. Nagasat pa ilang ni Don Magno. Wano ni Papam. Ta saan anang ipila da Doña Caridad iti kaso kontra kan kuana. Tano, kasta tinapasamak na iwait lakit di tinairot ng investigasyon iti napasamak at krimen. Awatin niyo kumatinabara kablao ko, Mayora. Oh, agyama da, Kristela, iha. Amok, nga uray idi pailaan maipadamag ada kayo timang sukat iti kandidatura ni Mayor. Amok lata na mga abak kayo. Nga uray day di Mayor. Saan pailaan nga abakan ni Papa? Adada anay mamag ni Don Magno iti napasamak kini Edmundo. Pudno day ta. Banag adi na panunot ni Daddy. Tasyak nga anak na. Patyak launay nga iso ti mastermind. Nagtungtung palaang dagiti tao na. Inton makatugawak kas Mayor hatili tayo. Paituloy ko ti investigasyon iti napasama ka pa nakasanab ti konvoy dahi di Edmundo. Masapol may paayan ida iti hustisya. Nang runa dagiti kakadungan ng inosente. Saan kayo alapdan, Mayora? Sapay la kuma tamawatan na. Kayat ko pa'y amakita ang nakabalod ni Daddy. Ngam ti makitak abangkay. Anak ti demonyo. Nasakit yulo ka. Napalalwak ti minumidirabi. Tinagsasaritaan may idirabi ka na, Max. Masapol na may patong pala. Kaya't kung ay kandisampel dagiti ng ulgadyak. Namnamaak lagi din na suportaran dakon. Na nagdaggal tintad ko kanakwada. Nga manumat ti butos ko iti barangay na. Nagdaggal na panang loko. Kat saan ko amaklon, tinaglaka pa ng loko na kanyak. Sa nagbali, kadagiti balwarte ni Caridad apakabakak. Ngam kadagiti barangay, anang ibalingak iti nagdakkalagatan di kwarta. Kat kaskas di, kadagitin sa langwat sirs ko tinagbutos kanyak. Saan na mabalin? Masapol
na makabalo sa ka. Ipakita tibilag ko. Da kasi nadama, Stella. Ay sus, makakigkigtun ka man. Adda ka na ng dukot iti kapitan ti Barangay San Pablo. Anya, Armado ka no dagi jay. Nakaabungot da, iso nga awan nakabigbig ka takwada. kahit anya tinapasama kan iti kapitan. Itay lang daw. Nakita na ka no lang ti bangkay na anaiwalang. Anatatag, iti sugat ti bakina. Maatap agapuan ang tinabilag nga armas. Diyos ko, Ay, atapan ka no dagiti kakabagyan na mainay iti napalabas nga eleksyon. anya, Ngamin, ada ka nung impod no na kadagiti kabalay na. Nga ada nang tad kan kwa na iti dakalagatan. Saan ang nakapagkadkad? Tapi nang taan da ka no. Ano di naawatan? Dakas ti mapasamak kan kwa na. anya, Inawat na katinwaras na kano kadagiti kalugaran na dadya kwarta. Imbaga na kano nga oray inawat na ti kwarta. Tilat da kayat da, ti botos da. Ay, so na abak mo't lang ti kandidato nga naggapuan ti kwarta. oray saan man nga ibaga. Amuklatan mo sino. Ay, apay nga min akas jay ni Don Magno. Saan ko nga mo, friend? Halak, padasang nakasarita man ni Papam. Barang makaamiris mo't lang, babaan kan ka. Uwan, padasik manan akasarita. Ay, ngamin. No maipulkar tinaramid na. Amangan na makulong. Amom, friend. Kayat ko pa'y amabalot. Ngam ti mapukaw ko itagnanayo. Anya Max, anya't madamag iti pinaaramid ko ka na kaya. Dayjay, boss. Nasarakan dan ti bangkay dayjay, kapitan. Awan nga rodan ti barikot. Adda, boss. Nagpatulong na iti kabarabaro mayor. Anya? Napandan nagipila iti reklamo da iti pulisya. Kaya't mo asawan, Max? Kalabanan dak da iya pamilya? Siguro, boss. Babaan iti tulong ni Doña Caridad a kabarabaro a mayor iti ili tayo. Anya? Ket adda kano ebidensya da iti vote buying nga inwayat tayo. Sinalbag? Napakaklangarudan? Ado pa'y lati barikot. Boss, saan amaliklikan? Kung nakadukutin yung amin dagiti ng loko kanya. Inawat na ti kwarta ng dandaniak na itlog iti botos kadag iti barangay na. Talaga natadahal tinagan nyo iti pam nakapapatay da di Mayor Edmundo, boss. Urayan niya pa iti bagbaga tayo. Nalpasan. Lukas nga rod. Sangwan nyo ti Mayuli adarom kada kayo, boss. Anya? Masapol asang na dagita adarom na hani. Sige. Basta ada ebidensya da amang suporta iti reklamo. Awan mabali ni Daddy. No saan amang sangok kadagita akaso. Uray kat, ipampanakkel na ti kinabaknang na. Ngamsan nga iti amin agundaway. At kabalan ti pirak akaloban ti kinapudno. Nang runa, no dakas nga aramid hani. Awanan rupak nga isarang ko kadagiti makaamam mo kanyak. Mabainak launa yan. Kasi ita, isumanin ti taltalantanan dagiti announcer ti radyo ti vote buying iti napalabas nga eleksyon. Kan tinadukot, napapatay a barangay captain at igapuna kat mainaig iti vote buying. Dayta ti parikot. Saan kon nga amon ay niya ti aramidak? Tapno isardangan ni Daddy dagiti illegal nga aramid na. And saan ko mga agsakit tinakam mo? Iti dayto ibagakani. Anya dayta? Paituloy ni mama ti investigasyon iti napasamak a panagsanab. Masapol kano ang maimbestigaran dagiti makuna. Akang runaan na maatap iti napasamak. Takarbengan dagiti biktima a maipaayan iti justisya.
Sino nga to da ito eh? Di ba't kaya matur nito gani? Hello, attorney. Anya ka diti? Naamuami di pa da mga abogado nga danayuli at darum kontra kaniyak. Anya? May panggap iti pan nakatambang ti konvoy day di Mayor Edmundo. Kan ti pan nakadukot, kan pan nakapapatay ti may sa kapitan kunam. Anak ni. Anya? Doon niya karidad di nagpatulungan dagiti nagreklamo ken kabagyan ti kapitan. Kasta ka ni. Sige, agita nga ro attorney na pagsaritaan ta daytoy. Sige, agya mo na kit impormasyon. Bye. Wah, anya itanday to'y adimteng kanya kapanikot. Kunak no awanan itinatay ni Edmundo. Di makal ti parikot ko. Boss! Anya na ito, Max? Takas ka lang malaglagawan. Boss, ang pulis itirwar. Anya? Ita tinamuak, mama. No kasta, agtulid batlagan tipilid Marlon. Anya nga tati reaksyon ita ni Don Magno. Sigurado nga agpiansa. Ngem, numayuli ti darum tayo. Numakita ti piskalya nga the probable cause ti reklamo. Sigurado nga awanan piyansana. Ta multiple murder siguro. Ta manudaan na tayo iti nasao a panagsanab. Makamon ti korte, kanti abogado ti pamilya tayo. Panagkunak, mama. Saanan a makalusot pa ni Don Magno? Numapanagdakan to, nagbasol kapilitan nga kikaro. Anya? Sigurado nga aramidan amin ni Don Magno. Tapno agsina kami kan Stella, mama. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.